тыл үөрэхтээҕэ буолбатахпын, историкпын диэххэ. Оннуттан Сандаара этэригэр дылы фанат диэн мин олох Өксөкүлээх Өлөксөй фанатабын диэххэ уонна бу кини этэр, кини санааларын салҕаан, сирдьит оҥостон бу билигин үлэлии-хамсыы сылдьабыт уонна бу саха норуота тыыннаах хааларыгар, салҕыы сайдарыгар биһи төрөөбүт тылбытын, сурукпутун-бичикпитин, төрүт идэлэрбитин уонна сахалыы тылынан сырдатар үлэни күүскэ ыыттахпытынан эрэ сайдыахтаахпыт диэн этэрди. Ол кини былаана ол этиитин салҕаан кини ойуун түүлүгэр өссө этэн турар. 77 дьиибэ дьибилгэттэри дьэс эмэгэт оҥостон испитигэр иҥэрэн ийэ куппутун иитиэхтиэҕин 88 араас албастарын алкыйан ыламмыт алып гынан салгын куппутун алыптыаҕын диир Ол аата ол онон туһанаммын мин холобур билигин бу блогер курдук үлэлии үлэлии хамсыһыдьабын уонна цифра эйгэтигэр бу сахалыы тылынан сырдатар үлэни элбэтиэхтээхпит диэн үлэлиибит. Онуттан бу кылгастык һөҕүҥ диэн бу хамсааһыннаахпыт. Ол һөҕүн туһунан кып-кылгастык баһаалыста этиэхпин баҕарабын. Бу төрүт дорҕооннорго туһаайыллар төрүт дорҕооннорбутун үйэтитэр уонна умнубаппыт туһугар диэн илдьэ сылдьарбытын бастакы саҕалааччылар бу Николай Николаевичтаах буолаллар. Онтон биһи бу салҕыы үлэни ыытар дьоннор эмиэ общественниктар буолабыт, Культура Якутии диэн айар бөлөхтөөхпүт, онно бу күөрэгэйдэр буоламмыт бары бииргэ бу үлэни салҕыы ыытабыт. Бу һөҕүҥ диэн арт-объект оҥорон таһаардыбыт. Бу былаанан оҕо тут уопсайынан оҕо эрэ буолбатах, төрөппүт киһи бары бу хараҕын далыгар көрө сылдьыахтаах уонна бу маннык дорҕооннордоохпут диэн биһи умнуохтаахпыт. Киин куораппыт киин сирдэригэр өссө бу курдук бэйэбит төрүт дорҕооннорбут тураллара буоллар диэммит бу холобур курдук бастакы саҕалааһын национальнай библиотека тэлгэһэтигэр турда. Онтон салгыы өссө бу холобура оҕо пааркатыгар буоллун, болуоссаттарбытыгар буоллун, бу курдук эмиэ сахалыы тылларбытын, дорҕооннорбутун эмиэ туруораммыт били хайаан биэриэххэ диэн, бигэргэтэн биэриэххэ. Уонна оттон биир ыҥырыым буоллаҕына, бу куорат эрэ иһинэн буолбакка, биһиги нэһилиэктэринэн, оскуолаларынан, улуустарынан эмиэ итинник курдук хамсааһыны салҕыахпытын сөп, ол хайаан даҕаны һөҕүҥ диэн буолбакка, төрөөбүт дорҕооннорго аналлаах бэйэҕит тыллары дьүөрэлээҥҥит таһааран, эмиэ итинник памятник, бэлиэ, арт-объект курдук оҥорон таһаарыахха сөп диэн. Уонна оттон бу туох сахалыы клавиатураны телефоҥҥутугар туруорун диэн ол онно хас биирдии ол бааматынньыкка бардыгар ол оннук туруоруохпутун наада диэн. Көннөрү бу маннык хара-хара далыгар буолбакка, аны таһынан бу һөҕүҥмүтүттэн биһиэхэ ытарҕалар таҕыстылар һөҕүҥ диэн ааттаах. Брошь таҕыста һөҕүҥ диэн, хуумкалар тахсан эрэллэр, билин футболкалар баар буоллулар. Атыыга сотору тахсыахтара. Итинник курдук били биһиги ол аха Көксүгүлээх Өлөксөй этэр араас албастарын барытын алкиан ыламмыт дьэ барытын бэйэбит туһабытыгар таһаарыахтаахпыт диэммит ол онон дьарыктана сылдьар дьоннор буоллахпыт дии. Онон бэйэм тус бэйэм YouTube каналлаахпын. 20 сыллаахха бу пандемия бириэмэтигэр арыйбытым. Онно мин була сахалыы тылынан төрүт идэлэрбитин уонна биһиги тыа сирин олоҕун көрдөрөбүн. Хөп тоҕо диэтэххэ, этэбит дии бу оҕолор айымньылар ис хоһооннорун өйдөөбөт буолан эрэллэр. Тоҕо өйдөөбөттөрүй? Тоҕо диэтэххэ, бу элбэх баайа оҕо куоракка баар. Хөп ол гынан баран кинилэр бу хайдах даҕаны төрүт идэҕэ сыстар кыахтара суох, ол гынан баран саатар YouTube каналга киирэннэр кинилэр бу ынах ойбонтон уулуурун көрүөхтэрин сөп. Ол уулуур диэн хайдах буоларый? Оттооһун бу дьиэ кэргэнинэн оттуурга киһи хайдах оттууруй? Билигин ыйытабын оҕолортон от охсор диэн тугуй диэн бить траву что ли дииллэр. Хөп? Ол аата кинилэр билбэттэр буллаа дьоттон сыстыбатахтар ол кинилэр буруйдара буолбатах. Ону биһи саатар бу альтернатива курдук киллэрэн бу ютубка төрүт идэлээхпит диэн, бу маннык бааллар диэн киллэрэн иһиэхэйин. Ол, ол сылтан бу күөрэгэйдэр буоламмыт сахалыы блогердар этноблогинг диэни сайыннарыахха диэн. Ол онно курстары хаҕалаатым. Сөп. Ону булаана бу эмиэ учууталлар саамай тутаах сүрүн тылы тута сылдьар дьоннор эһиги буолаҕыт. Нэһилиэктэргэ эһиги эмиэ бэйэҕит итинник тарҕатыҥ, кэпсээн, бу, бу курдук элбэтиэхпитин сөп эбит диэн. Оттон өйдөнөр, олох бириэмэҕит суох, барыта ыгым, бу уруок чааһыгар эрэ барыта бара турар. Ол гынан баран өссө биир хайысханы эмиэ этиэхпин баҕарабын. Эһиэхэ төһүн биир хас биирдии нэһилиэккэ биһи курдук эмиэ фанаттар бааллар буллаа дии. Ким эрэ этэн аһарбыта, бу сахалыы тыллаах блогердары өйүүр граннар им баар буолуохтара диэн. Бааллар. Тус бэйэм быйыл бу бэйэм сахалыы YouTube каналбын сахалыы тылынан сайыннарарбар бу төрүт идэбитин кэпсиирбитигэр диэн хаччы көрдөөн турабын уонна бу оборудованиебын бартын биэрдилэр. Хөп мөлүйүөнтэн тахса суумалаах грант кыайан, билигин мин телефоммар эрэ буолбакка, буолай улахан студияланан, бу туох баар камерата, звук, звукпут, уоппут, күөспүт барыта киирэр туга бардым бу бор босхо, ото бор босхо буолар буолла дии, батта грант диэн, бу өйөөһүн буолар буолла дии. Өйөөһүн биир хайысхатын көрдөрөбүн, онтон һөҕүҥ диэн аат абыйыахпыт эмиэ бу общественнай саҕалааһын буолар уонна Ил Дархан уонна фонд культурных инициатив диэн баар. Ол икки гранынан кыайаммыт бу эмиэ общественниктар бэйэбит биир саҕалааһыммыт буолар. Государство үбүлээһинэ буолбатах уонна бу государство маннык гыныахтаах, итинник гыныахтаах диэн ытана олорбокко бэйэбититтэн эмиэ тутулуктаах эбит диэммит бу бэйэбитигэр эмиэ эппиэтинэс ыламмыт оннук хамсана сылдьар дьоннор буллахпыт. Онтон бу бэйэм тус бэйэм граным тэрилтэннэн бэйэм тэрилтэбинэн ылбытым. Сөп. Итинник курдук оскуола да тэрилтэтинэн НКО да тугунан киһи көрөн хаччы ылан үлэлиэн сөп эбит. Уонна биир ситиһиибин үллэстиэхпин баҕарабын. Мен YouTube каналым сахалыы эрэ тылынан тахсар. Субтитр даана суох. Ол гынан баран биир ото чыпчаал диэххэ дии биир выпуһум чыпчаала 2 мөлүйүөн просмотрга тиийэн эрэр. Ол бу уу сахалыы тылынан, ону буланан араас норуот барда көрөр уонна сөтэллэр. Бу курдук бэйэҕит тылгытынан кэпсэтэр каналлар тахсар каналлар хаҥардыы көрөбүт уонна биһи эмиэ үөрэнэбит диир омуктар эмиэ бааллар. Сөп, онон биһи булана хайда эрэ сахалар инники иһэр курдукпут. Ытаныахпытын табыллыбат курдук сөп. Уонна буоллаҕынан биһи өссө үтүө холобур буоламмыт, кырдьык бу Сандаара этэригэр дылы ити Ханты-Мансийскайдар үтүө холобурдарын оҥостоммут, биһи эһиил өссө төрөөбүт төрүт олохтоох омуктар Саха сиригэр бу мустаммыт маннык форум тэрийиэхпитин сөп эбит, кыахпыт баар эбит сөп. Уонна онно ыҥырыахайын атын төрүт олохтоох омуктары. Кинилэр көрдүннэр, үөрэнниннэр. Бу курдук биһи бренд хайдах ыытарбытын, популяризация хайдах ыытарбытын, этноблогинг хайысхата хайдах бары, учууталлар хайдах передовой методикалаахтарын. Бу Галина Васильевна ити Саргылаах оскуоланы салайыахайын диэн кинигэтин мин тус бэйэм аахпытым. Уонна бу кини кинигэтинэн салайтарабын, билэбин, өйдүүбүн. Бу туох бар сүмэбит сүөгэйбит дьиҥинэн бу эһиэхэ сытар учууталларга. Ону биһи булу активистар билиибит аҕыйах буолуон сөп. Ол гынан баран баҕа санаабыт баһаам уонна эһигиттэн үөрэнэбит. Хөп, чэ, наһаа элбэҕи угун Хөп, махтал.